Mi pui lo hei, ni si hei. Pathien lunginsietna ei chang a, vawisun ringtuhai ta dinga ni poimaw tak, thina hnea tho nawkna ni hei tlang thei a, lawm um a. Chule ruol chun tuta kar sunga birthday nei mi pali lai hmun ei ti nei um a. Chuonghai chun lo hei ti ka ti. Lawmthu ei hril ding a nih. Pi Lalnemkim, Infimate, Pu John Vanlalsang Khawbung, Nunghak Grace Sanate, Nunghak Irene Neingaite hai an nih. Le, ei ti te hai, inhlanna, ṭawngṭaina nei ti. Kan Lalpa le kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, vawisun hin i zangaina le i thilthawtheina, i ropuina le thilthlawnpek tam tak kan hriet le kan hriet bak dawngin hi lai hmuna hin i hma bula chibai buk thei ding chein kan hung ngir hi. Hlu le ropui kan ti a, chuleiin kan chunga i ṭhatna, i ngilneina, i dawtheina, i zangaina le hmangainahai po po leiin kan lawmthu le ropuina tharin kan hung hlan che a nih. Ni ropui Kristienhai ta dinga, nangma hnungzuituhai ta dinga nangin hnena i changna, thina chunga hnena kan changna ni ropui tak hmang thei dinga, Kureng hi zata naupanghai le i nei ṭhuoi khawm lei khawm tharin kan lawmthu le ropuina kan hlan che a nih. Chu ruol ruol chun vawisun hin kan member-hai, Pi Lalnemkim Infimate, Pu John Vanlalsang Khawbung le nunghakhai, Grace Sanate le Irene Neingaite hai, tuta kar sungin an pieng champha indawngtir lei khawmin kan lawm em em a, kan lawmthu le ropuina kan hlan che a nih. Anni khawm ni thar, ni thar an hung lut hin a thar taka taksa le thlaraua malsawma i zangaina kuta chel pei dingin kan hung ngen che a nih. Hi zoa inpakna hla dam, i thu dam kan ngaithlak ding a na, kan hun a tawp chela mi hung pui ding le chu zoa second session program inspiration kan hmang dinghai khawm a thara nangin mi hrietpui a, mal mi sawm dingin kan hung ngen che a nih. I maicham ruok loin hi lai hmun hin kan um a, thilpek dang danghai sawma pakhat dam, thawlawm kau pek dang danghai kan hung chawi khawmhai hi tlawm le sin la khawm i rama ta dinga kan hung pek a ni leiin, hi kohran fe thlenga hmangruo poimaw tak ni dinga nangin a thara mal mi sawm pek dingin i kut thienghlima a tharin Lalpa Isu hmingin kan inhlan che.